A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ilati kan halu bihil uqadu wa tanfaridu bihil kurabu wa tubda bihil hawayu wa dunalu bihir radaibu wa husnu hawatimi wa yustasqal amamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi adati kulli malumin. Bismillahirrahmanirrahim.